Χαίρετε! Εγώ σήμερα είμαι εντός της φύσης, παρά το ενδοξωτάτο μαντέιο του Απόλλωνος. Ενθάδε επιθεία, καθεμένε επί τρίποδος, εμαντέωτο τους ανθρώπους. Μάλιστα τους μεγατί δυναμένους. Παραδείγματο Σένεκα, το οδήποτε προείπεν ότι αποκτενέει τον πατέρα. Περίδε του Σοκράτους είπεν ότι σοφότερος εστι πάντων των ανθρώπων. Και περί Θεοτού το μαντέιον είπεν, οίδαρ εγώ ψαμμούδαριθμον και μέτρα θαλάσσες. Σκέψομεθα σήμερον ehútos αληθώς έχει. Το γερόν του Απόλλωνος οπίσομουν εν καίτε. Πρίντε εθένεκε, δε μας λούεστε. Εκ τότες τες πέτρας, εξ ερue ποτε, he Castalia pege, is tauten ten dexamenen. Enfade hoi theoroi, hoi pythestai tibulomenoi, para tu Apollonos, inipsanto, hina katharoi genointo. Hede pege met elaxe topon, kai enfade nun ek rei. Nipsometh awun kai hemeis. En dan bijna men nu prosto hieron. Ende te hodo idu ho heurekamen ho amphalos tes ges. Legusingar hoti ho Zeus pulomenos tois anthropos toit ninoi to meson tes ges ton amphalon tes ges duo catelus aetus hoi akribos enthade endephois sunentesan opisode ho thesauros ton Athenon tuton ton thesauron hoi Athenaioi okodomesan etaten en marathoni machen ek ton sulon ton person. Enthade polla syla an ethesan hoi Athenoiai. Eti anna bainontes plesian som enun to hiero tu Apollonos. Plesionde tu hieru esti he stele ton Opheon. Tauten ten stelen hoi Hellenes an ethesan hote tus persas en Ikaesan. Enthade uk esti he alefes stele hoti ho Konstantinos enenke ten alefes stelen est ten Konstantinopolen. Horomende nun ton bomon kai enthade to tu Apollonos hieron. Hutos estin ho tu Apollonos naus attikisti neos. Enthade de en meso ekatheto he pythia manteo mene. Legusinde hoti ectes ges pneuma ex epneuse ke dia tu pneumatos he pythia emane esos malon prepe legein entheos egeneto. To theatron. Pantisismen hoti en delphois ho Apollon okes. Alla humanos en. Kai ho Dionysos en theos ton delphon. Legusingar hoi delphoi hoti tu hemonos ho Apollon apodoimei. Ke tote enthade ho Dionysos arche tes choras.
to palaion stadion tonde fon engartois de fois egenonto kai agones megaloi hoi ekalunto ta pythia utoi hoi agones esan kai musikoi kai gymnastikoi hos per hodromos en to stadio. Haute he alopex to areston zetei en to stadio. Haute un en he eme periegesis tonde fon. Udeta panta edinamen humin epideixai, hante polacai pokilla onta, eide erisen humin, ethetautoi, thea somenoi ton topon. Proste totelos, anagnosumai humin logus sophus, ta kalumena defica apothegmata. Hoimen legusin, hoti hoi heptasophoi, eipon tautata apothegmata, hoide hoti autos ho apollon. Esti de pola, kai mikran eklogen monon anagnosumai humin. Gnothi sauton, meden agan, thumu kratei, psege medena, hybrin misei, estian tima. Eide autoi echete alla apothegmata hamalestaresque humin, grapsate auta entois cato hypomnemasi. Egode nun eimi eis parnason, zetusasa ton Apollona caetas enea musas. Eroste.